Ene nthĩ ma Mwingĩ ya Katĩ nĩmatũla mũtĩ mbunge ya Kitui ĩtina wa ĩseso yĩla ĩnatwaiwe ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa mũtalatala wa ũkui wa kĩthangathĩ ĩla ĩnatwaiwe kyumwanĩ kĩthelu kauntinĩ ya Kitui. Ene nthĩ ayu measya kana mwene nthĩ ta ũtananengwa mwanya ũla waĩlĩte wa kwĩyelesya na ene ianda kĩvathũkany'o kũlea kũkonw'a ĩsesonĩ yĩĩ. Lina Mũsangi nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ya maovisinĩ ma kũtetea haki sya mwene nthĩ Wende Centre for Human Rights and Civic Education mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kavindanĩ kala maetete kĩĩo kyoo, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana ĩseso ya kumya maoni ĩũlũ wa mũtalatala wa ũkui wa kĩthangathĩ vaa kauntinĩ ya Kitui na ĩla ĩnatwaĩĩswe wiki mũthelu ta ĩtanatwaĩĩswa ũndũ vaĩle o tondũ mekũelesya. Twaĩle kwĩthĩa twanzĩe na policy, nũndũ policy nĩyo ĩsyaa bill, lakini vatũmĩwa ũĩ, ndyĩsĩ nĩ county assembly kana nao matwetee mbilu mbee wa policy, ĩla nũndũ ũmwe na kwosa mũkokoteni ũkuya mbee wa mbalasi, vandũ va mbalasi kwĩthĩwa ĩ mbee wa mũkokoteni nĩ kana ĩkusye. Kwoou twonie ĩsu nĩ manipulation na ndaĩ ĩna mwelekeo mũseo ũla ũndũ andũ maĩle nĩ kũtwaĩsya public participation ĩsu. Kwoou county assembly ya Kitui nĩyatũvailĩe nĩ kũlea kũũngama na mũũngamo ũmwe na kũnenge county assembly clerk mwanya atwaĩsye andũ ĩsesonĩ yĩu, meetĩkĩlya wasya wa andũ ala mokĩte kwananga nĩ kana wĩse kwĩthĩa ndanatwaĩsya. Kwondũ wa ũu tũkwasya ndyaĩ nzeo, ndyaĩle kũendeea ĩilye ũu o na ĩvinda yĩngĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ. Ĩĩ kyaũ kĩtawa public participation kĩkatiba? Public participation kĩkatiba nĩ people's parliament, kana ĩ parliament ya andũ, citizens parliament, parliament ya andũ ma kawaida. Na ethĩa parliament ya Ilovi ĩsungawa ũsungwa, ũkwĩthĩa andũ mena security. Ĩla parliament ĩendee, nĩ kyaũ kĩtuma kya parliament ĩĩ ĩtwa public participation ĩtasungawa? Nĩtũũkũlya andũ ala maanĩsyaa katiba kana enforcers ma law ma make sure kana kĩla tũkwĩka public participation, o ũndũ ũla parliament ya Ilovi ĩsungawa na parliament ila ingĩ sya county syĩsungawa, nayo ĩĩ wĩthĩe ĩsungwa ata, nĩ kana andũ makwate mwanya wa kũnengane maoni moo mateũkĩa kĩndũ. Peter Kĩtheka nĩ mũmũika wa ward ya Kĩomo Kĩethanĩ nĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na vala ũkũelesya kana ĩseso ĩĩ yekũmbĩlĩwe nĩ nduthi kuma kwĩ amwe ma ene nthĩ, na ala ũkũweta ta wĩthĩwa maĩvĩtwe kũete nduthi no kenda kũsiĩĩa andũ kumya mawoni moo. Ve andũ meetetwe kana magoons mapingane na woni wa mwene nthĩ ũla wendaa kũpingana na ũndũ wa kĩthangathĩ, kaa wendaa kũpingana na bill ĩla yaumĩtw'e. Kwoou, ithyĩ ta youth itwonie twatũmĩwa naĩ, na afterwards, vavika vandũ weethĩla takwa naumĩtye woni wa kana kĩthangathĩ kyaĩlĩte ũtewa nĩ agent. Ngũvika vau nza, nambĩĩa ũvũwa na andũ ala makomboetwe, na weethĩa mekwenda ona mũndũ, ona ĩla tũũneena mũndũ w'onthe ũla waneena e ngalĩko ya kũleana na bill kana na kũleana na kĩthangathĩ, ũkua wake ũndũ ũla wendeete, kondũ mo mevĩtwe kĩthangathĩ kĩendee ũkuwa ũndũ ũla kĩkuawa, nĩvo mokie weethĩa ona nũkwĩwa mbu, ndũnewe mwanya wa ũneena. O ta ũu nĩmeũtũla ndongoi mũtĩ kwa kĩla meũweta kana ũtandĩthya wa kĩthangathĩ vaa kauntinĩ ya Kitui ta wĩthĩĩtwe ũtwaĩsye ũvĩtũkanu na mĩao. Kopi sya bill syookie kũnenganiwe vu na syanenganiwe nusu. Kwoou andũ meaĩ tayari na meesĩ nĩ kyaũ moneenea. Nũkwĩthĩa county assembly yookie mũthenya ũsu na nĩyo manenganae. Na mũthenya wa matukũ 10 pya, asikalĩ maĩ alĩ, na meaĩ matonya thĩna ũla waĩ vu nũndũ andũ asu maĩ maingĩ, angĩ maĩ alevi, na angĩ twĩsĩ manyw'ĩte kyaũ. Kwoou meaũkĩte kũkyangĩa, mokĩte kwananga. Public participation ti nzĩa ĩsu, kwoou tũkwenda andũ serious makoka katika public participation. Na ndũũvatwa wooka ĩkala nthĩ wethĩa ndwĩ na kĩndũ ũneena wĩthukĩĩsye. Vaa mĩsomewa ona county clerk akilisye aenda ũsoma andũ masya imesomete na imesĩ. Vala ona ve twaanengetwe mathangũ na wethĩa twaĩ na ĩvinda yũmũ mũno kumya woni witũ, kũu no twasye kana ve kĩndũ kyaaneenwa kya wendi wa mwene nthĩ kũlingana na matukũ asu kĩla kyaĩlĩte ũneenwa. Nĩkũlya atongoi, yo kĩthangathĩ kĩĩ kĩkuawa Kitui, na ve mwĩao wa kũkua kĩthangathĩ. Nĩ kyaũ kĩtonya kũsũĩa andũ ma Kitui kũthi masikate ila mbesa syosetwe through kũkua kĩthangathĩ vandũ va mwaka ũsu mũthelu kuma mwei wa 8 kĩkatũngwa, ona thĩ malea andũ malasimishwe nĩ sheria, malea yatavwa yatũnga mbesa ii, nĩkwĩsa kwĩthĩa ĩ tene thĩa ve sheria ĩsumbĩkĩte kũkua kĩthangathĩ. Kĩkuawa ata? Kĩkuawa na mũtalatala mwaũ? Atongoi, mwĩ kyaũnĩ? SKM wĩva? Wĩ va SKM? Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.